Mi trova no lats Deu, a Deu na satuai ni, cadis er mai bod anwybodiw, mae'n gyfaill gwell na thi. Mae'n gyfaill gwell na thi lanc anwylais cyd, a chaiff y ffydd a chwelais ti eto feddi anu myd. Cyn gweled eto'n mynd yn ôl a blaen i'r llan, am cwyn yn drist, fel Crist fy ffrind, dros ddyn a'i natur wan. Ac o ma ddau ediw fy siom, fod ef i mi, a mae rhyw fod anwybod yw, yn gyfaill gwell na thi. Ar lawer hwyr pan fo'n y dail, rhyw gannu a chrio bob yn ail, myfyriaf am oferedd mawr fynyddiau gweigion awr ac awr. A gwela fi'n yn deg ei gwedd ac ar ei ffrid a ddewid hedd yn dod o boenau'r rhyfedd wyrth ac angau dro yn cae ei byrth. A chlywaf yn y dail ei chân, fy enau dath fawr ha. Mor lan y troi'r dryswch nwydau serch yn gariad mam o gariad merch. A chofiaf ddarllen yn y gair am fawredd pur y forwyn fair. Fy mam, o ma ddaeth fachgen trist nad ydyw ef fel Iesu Grist. Ddoes ti o'r diwad risiat annwl, ddoes ti nôl o'th siwrna hir. Rown i neitha siŵr fy meddwl y dwi'n reiddwyd i na'n wir. Na, raid i ti ddim fy ngalw, rydw i'n siŵr o ddilyn di. O dic bach ma gwedd dy wynab wedi mentio'n halo ni. Oes, ma clwstwr marw o flodau'r y bedd o dan yr yw. Does i'm eisiau newid eto i ddeud dy fod o hyd yn fyw. Ond cer ymlaen, mae gwaith tair milltir eto ddymau o gorglyn, ac mae'r clychau'n dechrau canu rhwng clogwyn i gallt i gwyn. Mi fydd pobl wedi synnu pan awn i'n ôl i'r llan am dro, fod fy rhisiad wedi mynnu priodi'r hogan adodd o. Ond paid a mynd mor wyllt yng nghariad, fedra i moth ddilyn di. O, mae'r gwynt yn drysu'n wenwisg, ac o, mae'n bwrw glaw yn llu. Pa un, sir? O, nacwn y gornel draw. O, dwi ddim cynrwg ar lleill, ond mwmian fel na bydd i'n ddi da wrth benni hosan a'i gweill. O, dim traffath o gwbl, sir, ond dwi'n o stŵr pan ddawyn o'i ffylia ar dro. Dwedant mae poeni ar ôl i gŵr a'i gyrodd i drian o'i cho. Wth o ffinast ac o bellaf o'r drws, mae'n pensynnu drwy gydol y dydd. I gwas yr andi o'n bictiwr tlws. Mae'n wynach na'r gwynaf sydd. Yn licio fy lles yr. Ydw i'n iawn, mae'r gwaith ma'n hynod i drael. A heddiw mi fyddai'n rhyd trwy pnawn i fynd allan am dipyn o hael. Pam na ddychweli weithiau i'm cysuro, fan wylid fi mor daer i'm hennill gynt. Yn araf iawn am un fewyllus wyro, fel pob helygen werdd, llen i bo gwynt. Tyred, os myni, megis hynllef greulon. Neu, megis canaderyn yn y coed. O'n i chwynych chi'n weld dy bryd goleulon, rhoi myn unig glywed sŵn dy droed. Os yw dy galon fawr yn dal i guro, pa fodd nad arwain hyd y dywyll hyn, ac na ddychwelyd weithiau i'm cysuro, fan wylid, fi mor daer i'm hennill gynt. Ond deithoch i mi gysgu fydd, ac mae bron a tharo tri. Rwan, os nad ewch chi gysgu'n syth, bydd yn rhaid i mi'ch dwrdio chi. Ych cariad? Wel, be amdano fo? O bydwch alolian mor ffôl, mae o'n siŵr o gyrraedd yma ryw droi fynd â chi adran ôl. Os trowch chi a'ch cefn i'r ffenest fel hyn, mi fedrwch o'r ffwyso'n glid. Ond fe fydd mewn munud yn fore gwyn a chitha'n effro cyd. Gadewch i mi daclu'ch gobennydd chi. Na fo. Rowch eich pen i lawr. Dio'n gyfyrddus. Rwan, er y mwyn i, ceisiwch gael cysgu rhyw awr. Aeth Margaret Jane Pritchard i ysbyty'r meddwl yn Imbych yn 1922
yn 47 mlwydd oed. Bu farw yno ar y pedwerydd o fai 1954 yn 79 mlwydd oed. Fy nghalon oedd yng nghlwm wrth galon un pan signwn fywyd ar ei thrista fron, a chwlwm fydd nas detyd angau hun sy'n clymu nghalon i wrth galon hon. Er i mi dros ryw gyfnod nwydus, stryd, roi calon ifanc i galonau gau, a rhoi ango a berth siglo'r cryd ar serch a berin hwyn a thrabodau. Draw hamdden i fyfyrdod yn y man, fe'i gwela feilwaith yn y gadair fawr, ac yno cyn o swylio daw i'w'r han wobrwy ei gyrfa. Dim ond gweled gwawr rhyw nefoedd wedi uffern, nefoedd well na nefoedd, heb weld uffern ond o bell. Dew, sy'n i licio cael ei chwmpeini hi rwan. Hi'n gafael yn llaw i, a fi'n amraich amdani, a ni na'n cerad efo'n gilydd i fyny i Benllyn Du. Iaw, dyma fo'r hen lyn o'r diwedd. Iesgo, mae'r hen lyn yn edrych yn dda fyd. Beth rhyfedd yn nhw i alw fo'n Llyn Du, a fi'n na medru gweld yr awyr yn efo. Sa Llyn Glas di bod yn enw gwell, a fo'n tari fath atas a fo'n llawn o Llgada Glas. Llgada Glas yn chwerthin arnau. Illa mae lawr y fama, mae nhw i gyd o ran hynny. Hiw, a Moi, a Em, a Nain, a Ceri, a pawb. Hew, beth ryfedd os efo tas a mam yn codio'r llyn rwan a gweiddi. Ti dyma'r hen drychfil bach. Wedi bod yn gwneud drygaf o'r hen hiw na eto. Mi weidda i. Des di edrach os na garag atab. Mam, mam, mam. Oes wir?